Kɛ nhiam cɔal kä Ŋa̱ka̱n Baŋot. Ɣän gat Lɔɔkä kä Köpɛ. Ruac ɛn bɛ kä ŋä wanɛ mɛ. Ruac mi latdɛ ji̱ Köpɛ ɛlɔ̱ŋ. Wëë kä ji̱ Köpɛ wec Kiɛɛr tin ken kumɛ, tin ken ni cop rɛydiɛn. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ruac latdä mɛ. Bi nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ bikɛ riaak. Ɛn ɣöö ŋot ken niɛn ni kɔn lo̱k kɛɛliwdɛ. Loc ni rɛy kä mi daan ɛn gaak guiyɛ gɔaa ko̱o̱n ruac mɔ. Dee thuɔ̱kdɛ ɛlɔ̱ŋ derɛ te nikä. Mi ba rɛy ruac latdä. Ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Ŋäc kɔnɛ ci kumɛ cɛ cop ni kä Walgak. Kä dhɛn ci duɔth ɛ ɣöö derɛ jiɛɛn derɛ wä kä Köpɛ wec Kiɛɛr. Mɛ nhiam ni mɛ tuɔɔk ko̱r ɛn te kɔn rɛydɛ mɛ. Köpɛ wec Kiɛɛr ɛlɔ̱ŋ ci participation dɔ ko̱r cɛ kuɛ̈ɛ̈. Ca nɛmɛ ko̱r dee ɣɔw derɛ tekɛ mal kɛ kumɛ. Mi ci ma malan kärɔ̱ derɛ a mal Lɔɔkä kɛɛliw. Ɛn wanɔ cɛ jɔɔc ci Lɔw ɛn dɔ̱diɛn mi ciek kɛ Nyirɔl kɛnɛ Wuror cɛ te cuŋä. Kä kɔn kɛ kɔn Lɔw ti ci ma jɔk kä Lɔw. Mi tɛkɛ mi jek Lɔw la jek kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Mi tɛkɛ mi gɔaa mi jek kɛ Lɔw la jek kɔn kɛɛl kɛ Lɔw. Mëë cɛ jɔɔc ci rɛy Lɔɔkä mɛ dɔ̱diɛn cɛ te cuŋä. Ɛn thilɛ mi den ɛ lɛ lɛl mal. Ku den ɛ kulɛ lɛl ŋu kä li̱w Lɔw. Den ɛ maar kɛ ram mi näk Lɔw. Dee yɛ mal Lɔw diaal ɣöö ban tekɛ mal kɛ ram ɔ. Kä mi ci tha̱a̱ŋ Lɔɔkä jɛ lo̱k ɣöö bi na tekɛ mal. Mani kɔn dee na part of ruac ɛnan ɛn jiökni Lɔw ɣöö ta̱nɛ kɛ mal mi lo̱k kɛnɛ dee na rɔ yu matkɛ. Ɛmäni mɛ ci ko̱r cɛ loc thi̱n. Ci na nyieny kä Waat, ci na wä nyieny kä Yuay, ci na wä nyieny kä Pajut. Ɛn rɛy ko̱r tɔ̱rɔ̱ ci kumɛ ɣa̱c ɣöö ko ɛn rɛy Lɔɔkä te ni kumɛ ɣa̱c ɣöö mi kualɛ support ni jɛ caap te ni jɛn thi̱n. Cikɛ caap la kumɛ mɔ ɛ ɣa̱c ɣöö mi go̱r kumɛ mi ku caap kualɛ support ni jɛ kɛ ɣöö tɛ rɛydiɛn. Mäni mɛ cɛ jɔɔc cɛ tekɛ kuak ti cɛ jɛ ti ɛ cäŋ ni mɛ tuɔɔk ɛ ko̱r derɛ jɔɔc ka̱n ŋämɛr jɛ ɛ kɛn. Ɛn mi ciek kɛ nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ku kumɛ kui̱ lɛ bä yɔ. Ɛ bɛ bä jiɛɛn lurɔ ni jɛ kä ɣöö ci ko̱r yɛ bä ben den bɛ ko̱r bɛ lur. Mi canɛ wä guic kɔnɛ kuak tëë jiɛk guɛy kɛ ko̱ ca jɛ. Cɛ jɔɔc in tämɛ thilɛ kɛ tekɛ thi̱n. Kä ca kɛ lät latdɛ kualɛ guiy kä ɣöö dee lätkɛ. Mɛ bä kumɛ mɔ thilɛ ko̱r mi gɔaa mi ca tɛɛr mi dee kul jɔɔc gɔaa ko̱ ca ko̱r tɛɛr wanɛ mɛ ci dääk ni naath. Ŋa̱ckɛ Lɔw ɛ nɛy diaal. Ŋa̱ckɛ ɣöö mi ci Lɔw ko̱r tɛɛr ila tëëdi. Ɛ cäŋ ni wen kä mi thilɛ ɣɔw ti la kuak ko̱r nikɛ kɛ lɛny ni baaŋ. Ŋa̱ckɛ pek ko̱r Lɔɔkä. Bat ɛn tämɛ kään ta̱a̱ ɛn ci rɔɔdɛ lɛl kɛ ɛn dhaman ɛmɛ. Cɛ jɔɔc thilɛ ɣɔw ko̱r mi tɛɛr Lɔwä. Ca kumɛ ya pal ben. Cɛ ben kä Pajut, cɛ ben kä Yuay, cɛ ben kä Pathai, cɛ ben kä Pieri, cɛ ben kä Waat, cɛ ben kä Mɔtɔt, cɛ ben kä Walgak. Ci kumɛ cɛ cop ben gua̱th in diaal tɔ̱ni. Ɛlɔ̱ŋ mi ci wä guiy yɛ. Ca kumɛ ya pal ben kɛ tet. Ci kumɛ nyan naath kɛ ko̱r. Derɛ na nyan kɛ ko̱r, cɛ kɔn te ko̱r mi ca tɛɛr. Derɛ kulɛ jɔɔc yi kumɛ na nyan. But kä ta̱a̱ mi bä kɛ kumɛ, palkɛ ni kumɛ ben. Gɔaa, mi cɛ ku te nɔ. Ɛn ruac ɛn kua direct kä kɔn ji̱ köp wec Kiɛɛr jɛ nɛn. Tɛkɛ ruac mi la lar kawaini jɛ. Kawaini kɛn mi ci raan mi ciɛ bi puɔt. Ɛ kɛn maarɛ yɛn jɛ. Mi ciɛ bi puɔt cu ko̱r, mi ci gua̱ndɛ ciɛ bi puɔt cu i̱ kap. Maarɛ yɛn jɛ. Bi maar bi ŋuan i̱ jɛn kä ɣöö bi ko̱r mi ba i̱ puɔt raan thi̱n i̱ biɛ tɛɛr. Kɔn ɛ la ji̱ kööbä. Thilɛ ram leny kɔn kɛ ko̱r. Te ɣɔw kɛ ko̱r ti ŋuan ti la tɛɛr nɛ la kɔn ti dee lɔw ti kɔ̱kiɛn dee kɛ thil thi̱n kä la luäŋ kɔn kɛ. Dee example naŋ ɛ thia̱k. Mëë cɛ jɔɔc thaar i̱ ca ko̱r. I̱ ca kap ɛ lɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kap jɛ jäpɛ. Kanɛ go̱r banɛ kɔn wä lɔɔkä banɛ kulo wä kɛɛl kɛ kɛ. Män mɛ yanɛ ko̱r yanɛ kap kɛ kööbä. Cu ko̱r ɛ di̱t ɛ wanɛ tɛɛr kɛ jäpɛ. Cuɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn yuɛk ɛnä. Ti tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti nyin ŋuan. Kä cäŋ ni mɛ cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn yuɛk ɛnä. Kɛn ji̱ kööbä ka̱n kä joc. Cuanɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ ca nöŋ kɔn, cuanɛ luäŋ ɛ tëër, cuanɛ luɔc jɔw. La tɛɛr kɔn ko̱r. Den ɛ ko̱r tɛɛr bɛ yäŋ thilɛ ɣɔw lɔw ti kɔ̱kiɛn. Kuɛlɛ tekɛ mi te thi̱n. Ko̱r mi tɛɛr yɛ la tɛɛr ko̱r kɛl mi biɛ ŋa̱c bi gua̱n ɛ joc thilɛ dam. Kɛnɛ ɣöö ŋäc yɛ gɔaa ko̱r mi tɛɛr yɛ ti kɛ dam. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ko̱r naan ɛn bɔk kɛ kumɛ. Bɛ thil damɛ. Dee nɛy dee ben ɔ den kɛ joc. Ŋa̱cɛ jɛ. Dee kɛ yiëëth kɛ kɔn den kɛ joc. But kɛ kɔrɛ dee kumɛ dee ŋu tɛkɛ damɛ. Den ŋu thil kɔn damɛ kɛ ɣöö ci lɔw tin la lɔɔ kɔn. Tëë kuanɛ mal a päl kɛ kɛ ko̱o̱p banɛ ko̱r banɛ tɛr. Cɛ kään ca ko̱r ya ɛ go̱r kɛn. Päl kɛ kumɛ ben ɛ la bɛ wi̱c. Cäŋ ni ma ca yɔ̱th nhial. Mi cɛ tɛn ɔ. Ɛ ɣän inɛ canɛ ko̱r yanɛ bi tɛr. Mi cɛ jɔɔc wä kumɛ wɛ wä jiɛɛn ɛ bɛ jiɛɛn kä Walgak kiɛ benikä. Cäŋ ɛ kɔn ɛ cäŋ ɛ nɛy da̱ŋ rɛw bä. Canɛ kɛ bi yuan mac. Canɛ kɛ bi yuan mac. Banɛ mal banɛ lat kɛ kumɛ. Bi kua̱r bɔɔni. Bikɛ jiɛɛn ba nɛy tɔ̱ bakɛ lor kɛn. Ba nɛy tɔ̱ lor. Bikɛ ben kɛɛl kɛ kɛ, bikɛ ben wi̱c. Bikɛ ben nyuur. Kɛ ɣöö tɛkɛ rɛw. Mi ci cop kä level mi dɔ̱ŋ kɛn ti diaal kɔn in diri kuany rɛydiɛn. Jiäkä kɛn diaal. La guiyi. La guiyi mɛ ŋuan jɛn, mɛ ŋuan jɛn ɛ leŋu. Ɛn ɣöö päl kɔn ko̱r cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö bä lat kɔn mal cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But banɛ kä pa̱a̱r ɛmɛ diɛn dee ŋuan. Kɛ ɣöö kɛn diaal tekɛ kɛ ti tuɔɔk bä niɛ rɛydiɛn ɛ cäŋ canɛ kui̱ mɛ päl, canɛ kui̱ mɛ kuany. Tɛɛni kɛ mi jiääk mi bi tuɔɔk rɛydɛ. Ɛn ɣöö mɛ ŋuan jɛn ɛmɛ diɛn. Mɛ ŋuan jɛn ɛ mal. Ɛ mal di. Dhɔran kä Köpɛ te kɔn kɛ ti canɛ la̱th thi̱n. Kɛn ti canɛ la̱t ɔ tëëkɛ riwdiɛn canɛ dee luäŋ ɛ läni. Mi cɛ jɔɔc cakɛ dee. Mɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö ɛn kumɛ mɛ bɛɛkɛ mɔ. Tɛkɛ nɛy ti te rɛydɛ ti tekɛ mi te raan, mi kap raan kɛ rɛydɛ la göl. Ɛ mi cäŋ ci kumɛ jɛ lar gɔaa koc ca nɛmɛ bi lɛl, ca nɛmɛ bi lɛl. Mi ci kumɛ dɔɔp ɛ määth. Dee raan duundɛ Derɛ wä implement kɛ jɔkä mɛ dan in ci lɛl. Tëëkɛ ram go̱o̱r näk mään kɛnɛ gaat. Mi ca mal dhɔ̱ŋ bɛ tekɛ mi biɛ gaŋ. Tëëkɛ ram go̱o̱r ɣöö bä kɛn ni̱emni tin la jiɛn kööbɛ ti kɔn derɛ kɛ jɔap piny. Ti derɛ thɛk gua̱a̱m mi jääkɛ mi ca dhɔ̱ŋ kɛ ɣöö menɛ tekɛ mal. Tëëkɛ ram dee tiec cua̱th. Kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n. Ɛ ɣän ni mi ruac ɛmɛ. Ciɛ ɣöö cikɛ dee tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ i̱ mi canɛ mal i̱ canɛ nhɔk. Kualɛ wänɛ ɛ kä wä tuɔɔk canɛ mal canɛ kɔn nhɔk. Mi nhɔk kɔn malɛ ka̱n kuak tin la tɛɛr kɔn kɛ ko̱r thil ram cikɛ käp. Ɛ ɣöö canɛ jɛn jɛ gɔaa ko̱ ban tekɛ mal. Mi wɛ jɔɔc run kä ɣöö cɛ tekɛ ram kɛl mi ci mac ci yɔt cäŋ yɔt ni nhial. Bi kumɛ bɛ ɛn tɔ̱rɔ̱ bɛ kɛ la̱th lät. Kɛ jɔ̱ŋ ma ya yɔt nhial ɔ. Bɛ lat ɛ gɔaa kä ɣöö la̱tdä kɛ rɛy köör nyieny ni naath ɛ bɛ riwdiɛn cu cak yɛn nɛy ti kɔn in duɔ̱ɔ̱c mac. Ɛ ɣöö kɛ yɛn lät kɛ mɔ. Kä mi wee wä jɔɔc ɛ gɔaa kä ɣöö ci na ben kɛ mal. Bi kumɛ bɛ cu go̱r ɛ gɔaa kä ɣöö ɛ li cien mal cɛ go̱r bɛ kä bäl. Bɛ mal ɛn ca lat bɛ bäl. Bɛ nyin kɛ tɔrɔ bɛ go̱r läth kɛ lät. Mi wee kɛ la̱th lät banɛ ko̱r tɛɛr. Mi ci raan i̱ puc ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ i̱ puc ɛ cɛ i̱ puɔ̱ny ni tiw tiw. Mi cɛ thiɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n nhial. Deri ɛ go̱r biɛ nyɔk kɛ ɣöök piny. Ɛ ɣän ɛ kɔn tɛɛr nɛ ko̱r. Ɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa kä ɣöö ci kumɛ canɛ lor kɛ mal kä cɛ ŋot cɛ mal ɛn canɛ lor jɛ. Cɛ yɛ go̱o̱r ɛ gɔaa kä ɣöö bɛ guɔ̱ɔ̱r ciökɛ. Ruac ɛmɔ dee la̱t kɔn. Mi wä kumɛ mi wee wä bäl ɛ bɛ jɔɔc ɛ gɔaa kä cɛ go̱o̱r mal ɛn canɛ lat tɛɛr nɛ ko̱r. But kä mëë kumɛ ɛ ŋäc jɛ gɔaa kä kɛn caabä ti cäŋ ɛ kɛn yiëëth kɛ ŋä, yiëëth kɛ ŋä kɛ jɔk mumɛnä. Mi te thi̱n mi tekɛ ji̱kɛ. Thil mi bɛ lät kä caab. Ɛ ɣän kɔn ɛ kɛn rɛw ɛ ti kɛn diaal jiäkɛ. But min ŋuan jɛn banɛ naŋ. Ca kumɛ lep duɔ̱ɔ̱p, mi ca lep duɔ̱ɔ̱p cikɛ kɔn biɛ bɛ go̱o̱r ɛ gɔaa kä ɣöö biɛ bɛ thaa. Banɛ thaa, dee nɛ thaa kä dɛr ŋot kɛ mi nyan ɛ kɔn. Ba dee nɛ luäŋ mi ca nhɔk lɔw kä ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr. Kɛ ɣöö ɛn buɔ̱mɛ tɛth lɔw ɛn tämɛ thilɛ jɛ kɛ mëëdan. But mi ca ko̱r go̱r. Ɛ ɣän kɔn kɛ ɣöö ci cɛ kän ci ta̱a̱dan ɛ guɛc kɛ ko̱r dee li̱i̱p ni jɛ. Ɛ ca ɛ go̱r kä ɣöö ba la̱t inɔ. Ɛ kumɛ bä. Nɛy tin bo̱th kɛ mumɛn a i̱ ɣöö cikɛ serious. Tɔ̱ɔ̱c ni kɛn. Ca yɛ go̱o̱r kɛn kä ɣöö ba ko̱r i̱ ba la̱t. Ci riɛkdɛ ciɛ bä bɛ jäk caap. Par yɛn rɔ jɔɔdiɛn. Mi cɛ kään ɛ lo̱o̱ cikɛ cuŋ ɛ la nɛy ti kuath support ni kɛ. Ɛ kä te. Bia nyuur. Gua̱a̱n ca lɛ go̱o̱r kɛn kap kɛ dunia nhial ɔ. Den ba lɛ kam nhial kɛ gua̱a̱ ca nhɔk kɛn. Ɛ ɣän jɛ ruac latdä kä ɣöö kɔn banɛ kumɛ banɛ lor kɛ mal. Thilɛ ko̱r mi ba tɛr. Cäŋ ŋäc kɔn ɛ den ɛ luäŋ kiɛ cäŋ ram kɛl bɔ canɛ bi lor kɛ ko̱r. Ɛn a wä kä mal. Kɛ ɣöö ca kumɛ ca lep duɔ̱ɔ̱p. Ɛn jɛ ruac ɛn dee lat kä bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛn wanɔ.